Ke amei kephan nangkok alam abang ke lapu helo. Ladak border issue la non het pen kalilo. Lapen ladak do laso alongle Hemphu mate laso acha bagan pele kheje pusi chekrong bom. Sitame nelitum kachini ateng pulo tangte laso apele kheje pen ladak amalik banghini dokoklo. Phana pate throksi nerkep summon palelo High Court pen. Sitame pele anggami ta court attend damde. Amatsi laso alongle abangke council laso alongsi dokoklo. Amatsi netum ke Sixth Schedule area according to the 244A ateng pulote konatma longle aplot khali do, haladak ke netum occupy ji a-right do. Amatsi klemlo netum saphalo kadokave rat chimilipet si netum dak sapha si kiti miti chotiki si dak si dopo pulo. Voiphit Naga pele anggami abangke conspiration nangklem thulo, komat mar aphan tangka pilo, poisa pilo, Naga dilung nangtoilo, aku ano pak ahele kama netum aphan pether nangpahap. La anchot ta kalilang pini chingvai nang pulo chingkilo chethanlo, police atum abanglo ulta netum amonit aphansi bangkethom arat aphan. Inut ke akehai Saka Terang lo, inut ke akehai committee alangli amatlo, Pondit Dera, lapen netum dak klem raprap chepaduk raprap, IM Kathar. Alangtum bangkethom aphan pini ladak Karbi Anglong amonit vek, ladak Assam amonit vek si Assam Police amethang amatsi alanglitum aphan nepon chek council asor nanglangdunde pin chinilor labangke netum ningduk. Lasi dak amat dori pu abangke netum aphan nangpulongle lake netum kroikre, the land belong to the Karbi Anglong Autonomous Council and the land belong to the people of Karbi Anglong. Netum ke lake netum aphi chiruirelo, dak ke netum dolongvek nangji. Pele anggami along ta lake patta ta ave, lapen kachini ateng pulote council pen lo kachetok ke 100 years aphansi latum chetokchot. Sitame pining an hisap lamlo pute 118 years lo keplengtang. Another la 18 years ke alangtum council aphan le tax revenue kapale ta kali, lapen laso netum aphan don dolongle pubom Gautam Bosti pen kedang lok pu kaprek kaprek akhei atum aphansi padothiplo. Ante latum aphan ke Khan Bosti, Gautam Bosti lapen up to ho, Dudu Colony. Ladak ke actually ke aphrang council pen ta already eviction kuri tanglo. Ladak ke. Pulo tangte laso alongle ke council arideng si dodangpo. Ante kopi apotlo pele anggami amonit dak pedolongbom ke council pen ta thangta kangsai avelo ma. Laso abangsi ne kenon sodak pen netum kachiningri abangke lalo. Oh. Team Karbi Anglong mate non kacharibom kedobom akehai Doctor Tuliram Ronghang CEM alangli prapjin pen laso issue abangke nang solve pinangpo lapen dak ke khali alongle pusi Karbi akhei si dopo, Karbi Anglong lapen alangli rat si dolongvek nangpo. Ante la nanglitum aphan alongle along la sa rong ahui do-i labangso sa ahui. Netum ke sa kedo adim le netum kasapha ta kali lapen sa rong kedo adim sa rong ke nelitum erong ta netum ot ot e phalangno ta phalangno ne. বাগান কয়। কি কাৰণে আমি প্ৰেছ মিট মাতিবলগীয়া হৈছে? কাৰণটো সেইটো হ'ল, যি নেকি ইয়াতে মাটি বাগান কৈ পেলাই, বাগানটো, আমিতো বাগানটো এনক্ৰ'চ কৰা নাই, চাহ বাগানো আমি বিয়া কৰা নাই। আৰু চাহ গছ আমি ভাঙিছে ক'লে এইটো আমাক কিবা দায়িত্ব দিব পাৰে, আমাক ধৰিব পাৰে। হ'লেও যিটো মাটি খালী, খালী মাটিহে আমিতো যিটো আমাৰ সংগঠন মানুহকেইটাও আছে, পাব্লিকো আছে, আমি পাব্লিক চব মিলি, আমিও এতিয়াতো পাব্লিক হৈছে, সংগঠন পৰা চাৰেণ্ডাৰ কৰি পেলাই আমি এতিয়াতো পাব্লিক হৈ গ'ল। আমি পাব্লিক, আমি আৰু এতিয়াতো কি ক'ম, ভাল ৰাস্তা, ভাল খোজকাঢ়িবৰ কাৰণে আমিও বিচাৰিছে। আমি ঘৰো নাই, একো নাই বৰ্তমান। সেইকাৰণে আমিতো মাটিটো কাৰ্বি আংলং মাটি হয়। তো ইয়াতে বাগানত আমি বিয়া কৰা নাই, কোনো এটা চাহ পাতাও আমি বিয়া কৰা নাই। হ'লেও আজি নাগাকেইটা আহি পেলাই, নাগা সিহঁতি আহি পেলাই আমাক ইয়াতে ঘৰ নবনাবি, ইয়াৰ পৰা যা, সেইটো খেদোৱাটো আমি বহুত মন বেয়া হৈছোঁ, বহুত বেয়া পাইছোঁ। আমি নিজৰ মাটি জাগাত, আমাৰ নিজৰ মাটি জাগাত যদি আমাক এনেকা কৰে ক'লেতো এইটো ক'বলৈ আৰু ৰাস্তাই নাই। Up to Dimapur border পৰা, ডিমাপুৰ, নাগালেণ্ড আৰু কাৰ্বি আংলং বৰ্ডাৰ পৰা ড্ৰিম স্কাই তক আপোনালোকে চেক কৰিব পাৰে। দোকান দোকানে আপোনালোকে চেক কৰিব পাৰে যে কাৰ্বি ঘৰ, কাৰ্বি দোকান বা কাৰ্বি হোটেল বা কাৰ্বি কিবা হেৰি আছে নেকি? নাই, কোনো নাই। চব ইয়াতে বিহাৰী বা মাৰোৱাৰী বা কিবা মুছলিম, বেংগলী, সেইকেইটাহে আছে। আমিতো আজিলৈকে একটা দোকানো নাই। সেইকাৰণে সিহঁতিও বনাইছে যে আমিও বনাব পাৰিম নেকি কৈ ভাবি পেলাই আমি ইয়াতে মাটিটো দখল কৰিব আহিছে। কেলে মানে আমিতো six schedule ৰাইটে আমি নিজে নিজৰ যি হ'লেও কৰিব পাৰে ইয়াত মাটি বিষয়টো। হ'লেও কোনোবা এইটো পিলে খেজে পৰা কোনোবা পইচা খাইছে নে কি খাইছে, পিলে খেজে নামহে ওলাই আছে ইয়াত। পিলে খেজে কাকবা পইচা দিছে নেকি বা কোনোবা পইচা খাই আছে নেকি, এইটোতো মানে আমাৰ CBI হ'লেও ইনকুৱাৰী কৰিব দিব লাগে। এইকেইটাৰ বিহাৰী মিয়া কেইটা ঘৰ বনাই আছে, আমি ঘৰ বনাব নোৱাৰা কি কাৰণ বা কি কথা? সেইটোৱে। আৰু কাউন্সিল ফালৰ পৰাও আমাক চাব লাগিব, কাউন্সিল ফালৰ পৰাও আমাক গুৰুত্ব দিব লাগে সেইটো কথাটো। কেলে মানে আজি নাগাকেইটা যিমান ইয়াতে ভিডিঅ' আছে, মোৰ মোবাইলত ভিডিঅ' আছে, নাগাকেইটা দাও, লাঠি, কুঠাৰ চব আনি পেলাই আমাক এটেক কৰা চিষ্টেম হৈছে এইটোতো। এইটোতো আমি বহুত বেয়া পাইছোঁ। এইটোতো কাউন্সিল ফালৰ পৰাও চাব লাগে। সেইটোৱে।